Oh my god, he just hit a half-court shot. That's Steph for you. Hey, what's going on everyone? Jun here with Hapa 英会話。皆さんこんにちは、Hapa 英会話の Jun です。アメリカには褒める文化が根付いており、褒め言葉を聞くことは日常茶飯事です。家族や友達、同僚やビジネス仲間、時には赤の他人でもとにかく褒めます。ということで、今日の動画レッスンでは、褒めるときによく使われる、さすがだねを表すナチュラルな英語フレーズをいくつかご紹介したいと思います。Are you guys ready? Let's do this! 今日一つ目のフレーズが、I knew you could do it. I knew you could do it は、あなたならできると思っていたを意味し、相手が何かを成し遂げたことに対しての喜びの気持ちを示すのと同時に、達成できると信じていたの意味合いが込められています。一般的に友達や家族など仲のいい間柄で使われるフレンドリーな言い方です。その他にも Only you could have done that、 さすがだね、それはあなたにしかできないよ。 I knew you had it in you、 それを達成させる能力と根性を持っていることは分かっていたと表現をすることもできます。それでは例文に行きましょう。 You got accepted to the University of Tokyo? I knew you could do it. Congrats! 東大に受かったの?さすがだね。おめでとう。 What a goal! Only Honda could have done that. すごいゴールを決めたね。さすが本田選手。彼にしか決められないシュートだ。 You completed a triathlon? That's awesome! I knew you had it in you.トライアスロンを完遂したの?すごいじゃん!さすがだね!次のフレーズは That's 何々 for you。 この表現はあんなの彼にとって朝飯前だよのように、誰かが素晴らしい能力や腕前を見せたものの、もともとその凄さを知っていて特に驚かないニュアンスとして使われます。例えば NBA のスター選手ステフ・カリーは当たり前のようにハーフコートからシュートを決めるのですが、彼が試合中にいつものようにハーフコートからシュートを決めた場合、That's Steph for you! さすがステフだねという具合に使われます。That's 何々 for you の空欄の部分は、人の名前に限らず食べ物や場所の名前を入れることもできます。それでは例文に行きましょう。That's Tony for you!He always makes putts from that distance. さすがトニー。あんな距離からでもいつもパットを決める。That's an American steak for you. It's huge. さすがアメリカンステーキ。超でかい。That's teenagers for you. They never get tired. さすが高校生。疲れを知らないよね。次のフレーズは、I wouldn't expect anything less from you.I wouldn't expect anything less from you は、周りからも高く評価されている人や物事が期待通りの結果を出した場合に、あなたならこれぐらいのことはやってくれると思ったの意味として使われる褒め言葉です。一般的に先輩が後輩に対して、上司が部下に対して使われることが多いです。例えば仕事ができると評判の部下から、無事契約を結んできたと報告を受けた上司が I wouldn't expect anything less from you と言うと、さすがだね、あなたなら契約を成立させると思っていたよという具合に使われます。その他 I would expect nothing less from you ということもできます。 Alright, let's listen to the example sentences. He got a full scholarship to UCLA. I wouldn't expect anything less from him.彼は奨学金の全額給付を受けて UCLA に入学したの。さすがだね。彼ならできると思ってたよ。She donated $100,000 to charity. I wouldn't expect anything less from her. 彼女はチャリティーに10万ドル寄付したの。さすがだね。彼女らしいね。I wouldn't expect anything less from Apple. They always make quality products. さすがアップル。いつも質の高い製品を作るよね。今日最後のフレーズが That's impressive! That's awesome! 何かすごいことを成し遂げた相手にさすがだねという場合に、
アメリカでは最もよく使われるナチュラルな言い方が That's impressive! That's awesome! Awesome よりも impressive の方がすごいと思った感情を強く示しており感動したと訳すこともできます。それでは例文に行きましょう。You got hired at Google? That's impressive, Tom! Google で雇われたの?すごいね!さすがトム! You're starting an NPO?Wow, that's awesome. NPO 法人を始めるの?すごいじゃん。さすが。You're named MVP? That's awesome. 最優秀選手に選ばれたの?すごいね。さすが。今日は、さすがを表す4つのフレーズを紹介しました。あなたならできると思っていたよという場合は、I knew you could do it.もともと凄さを知っていて特に驚かないニュアンスとしてさすがという場合は That's 何々 for you あなたならこれぐらいはできると思っていたよは I wouldn't expect anything less from you そしてすごいさすがだねとカジュアルな感じで言う場合は That's impressive That's awesome 最後の That's impressiveThat's awesome を直訳するとすごいになりますがさすがの言葉の直訳にこだわらず自然と口から出る感じで言うといいでしょう今日のフレーズをしっかりと復習して皆さんも実践できるように練習をしてくださいハパ英会話のインスタで英会話のミニレッスン、クイズ、ゲームっぽいことを始めました皆さんにより英語を楽しんでもらうために毎日写真や動画を使って皆さんがアウトプットできるように私の方から様々な問題を出しますかなりカジュアルで楽しくやっていますので興味のある方はハパ英会話のインスタをぜひチェックしてください Come and check it out! It's a lot of fun! 今日の解説と例文はすべてブログに掲載していますので内容をもう一度見直したい方は下のリンクをクリックしてくださいThanks for watching today. You guys have an amazing day, and I will catch you again next time. Take it easy, guys. Peace.